So for today's video, samahan nyo kami. Guys. Naulan. Thank you kay Mr. Hawaii guys kasi bili kami na Mr. Hawaii. ulam at merienda. Guys, so yun lang guys. Subscribe nyo muna to bago tayo umalis. Sasakay kami sa tricycle guys and bibili na ng merienda at ulam. So let's go guys. Samahan nyo kami guys. Lalakad kami guys. So for today's video, outfit check muna tayo. Ayun na, outfit check. Yeah. Let's go guys. Let's go. Hi guys. Maaraw na maulan. Araw na maulan guys. Pero hindi naman masyadong Pipicture siya guys. So picturean natin. Yan. Isa pa. video yan eh. Yan guys si Mama. Ang ganda naman ni Mama guys. So mukha siyang bata pa. So ayan. Outfit check. Pupunta na kami sa tricycle guys. Yan. Let's go guys. Let's go. Guys, punta na kami tricycle guys. Lakad tayo. 5 minutes walking. Yes. Exercise araw-araw. Nantay namin yung Matay tayo. Bread. Dalawang bread. Isa pa ata. Ito yung may free oh. Para ano. Yung free bingo. Basta isa na lang no. Yung may free. Let's next to the Model. The next ano item. Let's go. Hindi ba siyang ano baonan? Jumbo ba to? Purple. Jumbo. Hindi siya jumbo. Bili kami ng baboy tsaka baka dun. Guys, nagpapanila kami ulan. Pauwi na sana. Ang lakas ng ulan. Excuse ko so. Patila mo na kami guys. Kasi mababasa talaga kami. Yes. Magka-tricycle na lang kami papuntang Ever. So, yun, samahan nyo kami. Shout out sa inyo. Shout out guys sa lahat ng mga nanonood. Shout out guys. Mr. Hawaii. Thank you sa sponsor. Sa Philippines. So, nasa Ever kami ngayon guys. Sumakay kami na tricycle kasi baka talaga. So, yun guys. Bibili kami dito ng Milo. Tsaka, kalimutan ko isa guys. Basta may bibili kami dito. Milo guys. Guys, kuha ka na ng malaking, ayun o, yung malaki. 1 kilo. Ayan. Thank you so much. May pang-almusal na si Hannah Bebs. Model. Guys, pupunta kami ng counter and bibili kami ng pizza. So, let's go. Guys, may nahanap si Hannah ng bracelet. Ito na. Mga bracelet to. Yan yung clip guys. Clip para sa kanyang foundation din. Ito yung mga purple sun. Ayun o. Asan liit? Ay, oo, maliit. Tsaka ano, masakit ata yan. Itim, ayaw mo? Ito o, itim. May purple sun. Purple? Ito.